Tá sé scanlach nach bhfuil féchar an géad in ndaltaí tar scrúdú Gaeilge dhéanamh an Ardteiste am líne, agus gur bééis seo an 4 bliain as a chéile go an figur sin thar fiche an géad. Caafar daige thuirt agus sin rud táid tar éis bheith a rá leis an Roinn Oideachais. So tá an aghaidh sa ghaineamh, bónasach níos siad a tuairt faoi seo, níl éon phlean acu an tuairt faoi, agus don faoi gar níos measa. Seachta faoin géad ar leid Líon don féchar faoin géad nach bhfuil a tuairt faoin Gaeilge san Ardteiste go mbaineann sé le díolúna a bheith acha an gcóras. So stoilm gur sin an míniú is soléire agus is sunta slích ar an bhaid atá an. Stoilm gur paca amach samach ag bhfuil an céitad an cóhord agus nach bhfuilmid i déine go leor nach bhfuil an córas déine go leor chun na scoláirí seo a bhealach i dtrón Gaeilge ag leibhéal na Ardteiste. In aion gomuid a gimpí le fada níl éon achrútáí ar an gcóras díolúna atá i cruthú faighde níos súntasacha agus tromcúiseacha don Gaeilge ag leibhéal na Ardteiste. Tá chunar Gaeilge molla go mbeidh a tuairt faoi seo I roinnt Líon éagsúach go háire go mbeidh policy den Gaeilge sa córas agus cur le chéile an réamhscoil a raig go dtíon tríú level, go mbeidh policy cuimse go bháin cóháte a dhéanana cíal a thuas go déir, agus go mbeidh sin bunathe ar an frám a tagart go mbeidh Eorpa. Bheidh sé bhád níos fearr le freastar an ndaltaí, agus marir sin bheith me rá go bhéid fhí difriú dhéanamh ar an céitad an do ghaoine tá déanamh Gaeilge den Ardteiste go bheith go dteach feabhas ar in mar tá faoi láthair, which is sé gar níos measa a bhíon ar bliain.